Ƀơi mông anai dơ̆ng, ƀing ta či lăng bĭt ƀing kơmơi lŏ rĕ, či pơdah rup, ră anai hrơi sa čô ană hơdip, tah mơ̆ng ama, tah mơ̆ng sang anŏ. Samơ̆ tơdang tơlơi truh kơ ñu, hmâo tơlơi tơnap tap, hmâo tơlơi tơwa gleh, ñu hơdơr, ñu ƀlŏk blang, ñu ruă pran jua, ñu ƀuh tơlơi tui soh, ñu wơ̆t glaĭ pơ ama ñu. Ƀơi mông anai ƀing ta hơbĭt lăng dah rup ƀlŏk blang. Ơ Dam, rai pơ anai. Ơ ama, hơget ih pô iâu mơi? Rai ƀing pơ anai. Pă adơi lĕ? Mơ̆ng anai ñu thŏng kra klĕ klah mơ̆n, 2 mông krah. Aku pơkă anai. Yua ñu rai pơ anai wă. Ơ Ruai. Ơ Ruai. Kơ đa. Mă yua yă. Mă kơ mơrăm hĭ. Bai, bai. Kơ mơguah yă. Năng anai plơi mă bruă kơ ôh tê. Pai lĕ gŭ. Lăk tơ, phung kra, ñu klil. Mông anai, mă kiăng tơña biă tơdua gih. Hiư̆m pă bruă tơdua ngă anai lĕ? Ơ ama, abih bang bruă hiam ƀơ̆t ăt hơi. Tơ ih. Ui, bruă hiam anai, ayŏng ñim tơ ñim anai. Ră anai mă tơha bơh. Abih bang bruă, abih bang gơnam, abih bang ding kơna djru bruă amăng sang anai. Mă jao abih kơ dua gih. Hiư̆m pă dua gih pơmĭn. Laih anŭn huai wĭ. Ơ ama, huai mơ̆n. Tơ ih dŏ. Ơ ama. Ih anai ƀu thâo ôh ama. Bruă ih pơkă ih. Bruă anai lĕ dôm gral mơnam lĕ. Yua lĕ yua dôm năm kâo. Pha brơi hăng anai kâo mă. Lŭk anai, lŭk čư̆ sap kâo tính toán anai. Tŏ anai hel mal lĕ, gleh gleh lĕ. Hrơi kơ bruă, hrơi kơ bruă. Ƀing ñu ƀu mă ih pha lĕ kâo tê kâo. Laih anŭn ƀu thâo ôh nô. Ƀu thâo hơget kơ hŏ. Ih anăm ngă laih anŭn ôh. Ih mơ̆ng kâo pơtô. Ih mơ̆ng kâo pơhiăp biă mă. Tơdah ih čah tơrŭk anai. Lu mơta tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap, tơlơi ră ruai. Lu mơnuih plĕč ƀlơr, ih plĕč ƀlơr ih, ơ nô. Mơ̆ng tơ kâo biă. Ơ adơi. Brơi ih gun mă bĕ. Anăm ngă tui pô kiăng ôh. Yua rơnŭk anai, lu tơlơi plĕč ƀlơr kơ ring rang anai hmâo tơlơi plĕč ƀlơr. Brơi gun mă, tơdah ih ngă pơjâo, sĭt nik, sui tơi ih či tơwa, ih či ƀơ̆ng kăn, ơ adơi. Ơ, ƀing ih ƀu, rơnŭk adơi čang čang brơi anai, pơ nao thành phố bruă, pơ su bruă, pơ ƀing ngă, ƀing ngă ôh, su bruă, brơi rang năm, năm pơ anai, brơi pơ pha lĕ kâo, huai. Kâo bruă dôm, dôm blan anai kơ tui lĕ, bơbruč, jĕ ia rong anai, kâo bruă anai, brơi kâo, lŭk anai čang tŏ, mă ăt gleh glan hă. Hrơi dôm bruă, hrơi dôm bruă, brơi kâo. Kâo čang wơ̆t. Ih čang jak lĕ anai. Čang lŏ, lŭk anai wơ̆t. Mă čang jak. Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng ama, bruă hăng ama. Ră anai, ama pơtô, ih pơtô čang. Ơ, anai gơnam mă či jao brơi anăp ih anai. Hĕ. Đi đô la. Đi hă, mă hă, ia hă. Lah, bruă, đen đen anai. Tơ mơ̆n, mă ƀơi đen lô weh. Ơi, ƀu djơ̆ ƀing gih. Ơi, čăk gih. Mŭt lĕ. Kâo ĕp ƀing tơprat kâo, ƀu djơ̆. Kâo ƀai čơ si mơtu hă. Ơi. Ai, ai. Ih, nao kâo tơprat kâo anai kâo tơprat kâo anai. Ih, nao tơprat kâo anai. Yơh. Yơh, lŏ čăk kâo. Tui thô. Hơi, yut hơi, hơi, yut hơi. Ơ, mơ̆n ah. Păk, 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 čung ruai. Păk čung ruai. Păk čung ruai, păk čung ruai tŭ. Mơngan, mơngan. Ơ, hling dah. Ơ, mơngan dah. Kâo ƀai tơ si mơtu. Kâo ĕp ƀing tơprat ƀing mơ̆ sŏp ao. Ĕp ƀing ao. Ĕp ƀing ra, ĕp ƀing ra ƀing mơ̆ sŏp ao. Ih, sui tai kơ si ƀôi. Ôi, si lĕ ƀing thư ƀing ta. Ƀai tơ mơ̆ng ƀĕt ah. Ai, ai mơ̆ng guah lĕ. Arăng kah kơ arăng guah. Yang mơ̆ tăng rŏk kơ anai. Mah ñu brơi ñu tin, blơi ñu ƀakang, rŏk ñu lă ah. Ñu tin, mơ̆ tin, mă tin. Mă tui ñu hơi ah. Rŏk mă tin dah. Ơ, anai mă lah biă kơ. Lĕ kĕt kơ anai, ñu dua tin mơ̆ng blơi. Tui kâo thâo kơ. Tui thâo. Kâo mơ̆ng blơi lĕ rĕč ƀao kơ hĭ, mơ̆ng pă jên kơ. Tui ñu kâo ah hĭ, mai ô. Mơ̆ jên wĭ. Kĭ jơ̆ng ruai, tui mơ̆ jên anai. Wah, kơ wăt kơ tai blơr wah. Tui, tui, tui. Tui, tui kâo. Lah, lah, lah. Đến rồi đi. Bơni hŏ. Tui, tui ya. Tin mă tin, mơ̆ kâo anai. Ya, ya, ya. Ya. Ya lŏ. Ya. Ơ, ok, tui, tui. Ya. Tang teh thôi. Ya, ya, ya. Ui, mă tin, teh thôi. Ya. Biar mă tin. Ơ, ră anai teh yang čăk. Ơ, yang ơ̆t anai dơ̆ng. Ơ, ih teh lŏ. Yang anai kah, teh biă dih, dŭ dŭ ƀăng prô. Teh sang hĭ lĕ ah. Teh sang Bangơ. Hă? Bangơ, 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 ih hŏk kiran lĕ. Ngă ngă mơ̆ anai. Ngă lĕ či mơ̆. Wah, kĭt sang pik anai. Ya, ya lŏ, ya. Lah, či čăk ră anai, yang blŏ lĕ. Lah. Ơ, anai nao ƀô̆ anai, blŏ ih lăm. Kĕt lĕ. Ih, ta ha weh ră, ta anai nao biă anai. Ơ, či anai hiăp kĕt mơ̆ lŏn anai. Mơ̆ ta biă mơ̆ mă. Čăk mơ̆ ră đe ka. Sang anŏ mơ̆, ai ñu jĕ kua pơ sang. Mơ̆ anai teh anai ñu blŏ biă. Ñu teh nao blŏ, tin ñu teh dua mơ̆n. Nao. Rŏk tơ anai nĕ nĕ tŏn hiam hiam ih. Rŏk. Tŏng čŏng tu, nah ring brŭk, lĕ ñu pă. Tim anai, dŏ ƀơ̆ng klai anŭn, ƀing ñu anŭn, kơmai kơ, pơkăl pơgêh kơ anŭn. Kâo kơ tim teh biă, dŏ, teh dŏ hơbah. Klai, kâo ƀu hmâo klai, klai anai anai kâo. Teh čang teh, teh jên anai čuă. Tơmăn, teh jên, teh rin hă. 5 triu. Ai, 5 triu. Teh lĕ ta. Wih gĕt ta ƀai, đu si đê wih. Ơ, đúng rồi. Nao tăm. Nao čuă rin, rin hă. Rin rin. Của bọn anh là 500k ạ. Ria. Ria anai ñu ih ñam, ƀôl ñu tah ñam. Ƀô̆ agah mă anai kah. Ñam dih, ôi, kĕ khăng piu, yăt piu. Nah, yua kah dih lô dah. Gulai. Ôh, ƀing anai kâo jĕt. Lua lĕ, lua, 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 lua. Ai hên, ai hên, ai hên. Ih, năng gŏp anai teh. 15 điểm. Ơ, lĕ. Ơ, 15 điểm. Pah dŏ mơ̆, prek ku yơh lah. Nó, dŏ mă thŏ. Ơ, đe kah, đe kah. Dŏ yơh lah. Teh lăng mă. Lơ, lơ, năng, năng đêm lơ. Mơ̆ lơ đe kah. Mă. 25 điểm. Bên chưa? Kring kring ră, teh hai lì. Dŏ mă đêm. Teh tơpă, tơtŏh lơi ñu. Mơ̆ mĭn teh hai biă ƀôh. Teh mĭn hă? Ih, mơ̆ lĕ teh mơ̆n, teh mĭn hă? Mơ̆ plot lĕ. Tah, ai kâo teh ƀôh lơi ñu. Hăm čăk hă ih. Tăng ƀôh ñu teh ơ. Mă hă, gơ̆ hă. Kâo chưa? Teh hă, yua ñu hăm. Teh lĕ ƀu thâo mơ̆. Yua, yua, yua. Em ơi, tính tiền. Bao nhiêu? 1 triệu à? Yua lă dŭm. Hă, hă, ƀôh. Mă hă lĕ hă, dŭm, yua lă dŭm. Ñu lă hă ƀôh, ñu lă. Bao nhiêu? Yua lă ƀĭt ƀĭt nŭng kĕp ƀĭt thŏ, kĕp gre thŏ. Ơ, ƀă či ngă či. 1 triệu. Một. Ba. Ê. Đủ. Hă. Sa jơh. Ơ, pă. Ră anai ta. Pơčeh ta, ta nă teh. Yang ao jum teh čơđai hai đăk. Hai đăk mă. Yua ñu, yua ñu. Yua. Mă jum mơ̆ng, mă jum mơ̆ng. Mă jum mơ̆ng. Hă, hă, hă. Yang hai teh čơđai hai đăk. Ơ, lah, ơ, lah. Tơmă lagi. Hă? Ih, năm ñu, ơ, gre mă jum mơ̆ng hă. Ăt gre lĕ lĕ. Gre kâo. Bơ. Gre kâo. Bơ. Bơ, alah sa gre. Teh čơđai. Ya. Ya. Ơ, ih čang ngă hơget hă? Ơ, mơ̆t anai kâo rơpơi. Kâo mă tơrah. Đôč, đôč ngă, đôč anai kâo rơpơi. Ơ, mơ̆ng anai kâo teh lăm. Ta teh sŏk mơ̆ hai. Chắc chắn djŏ ngă. Sŏk mơ̆ hai. Ơi. Chắc mơ̆ đa kah, chắc mơ̆ đa kah. Đôč hai, đôč đa kah. Ya. Ih, wih, mơ̆ anai, mơ̆ anai. Ơi, ơi. Ăp ih čang teh tŭn đêm ah. 1000 đêm. 1000 đêm ah. 1000 đêm. Ơ, em. Đánh số em. Số 12. 1000 điểm. 1000 điểm. Bao nhiêu hả? 15 triệu. À, 15 triệu nữa là. Đúng. 15 triệu. 15 triệu. Ơ, mày ơ. Ơ, tăk tăk dong, tăk rơbơi, bai. Đúng. 15. 15 triệu hả? Sa, dua, klâo, pă, pă, năm, tơjuh, pă, dua, klâo. Yơh, huĭ đơi, huĭ đơi. Ih nao anŭn. Lăng dŏ 1000 điểm anai, 15 triệu dŏ. Laih, tui kơ teh mơ̆ điu. 15 triệu anai dŏ. 350 triệu. Alah. 350 triệu. Tah dŏ anai mă 350 triệu, lĕ tuh mơnai anai, ih tui thâo lih. Ôi, đúng vậy, đúng vậy. Ôi, ƀă, ƀă. Anai khĭn tĭng kơ pơdah ană sê. Lăp mă ƀơ̆l, pơ anai lĕ đun lui lĕ ñu ih čua. Yơh, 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 yơh. Kơ yơh, mă wă, hiăp wă. 13, 13, 14. Đây là 11. Dah boh sŏ rai 12 wă. Alai. 11. Prĕk tŭ thim 12. Đŏk ñăng pĭt ñăng wă. Tăk mơi. Ră anai ƀu djơ̆ ta tăng anai dong. Ai, ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆ lah. Huai ôh, ñu mơ̆ lĕ. 15 triệu lĕ. Ñu dong đĕ kah. Tui pơmĭn ah. Tui mơ̆ng kĕ anai. Tui pơmĭn tui kâo. Sang pă gra hiam. Sang pă gra hiam, ñu pai thoải mái tui yom. Anŭn kâo čang. Pă. Đúng vậy. Nơi dŏ ƀă kâo đĕ kah. Pă. Thâo. Kâo ƀuăn či em. Ƀuăn či em, ƀuăn mai tơi. Lah. Tui čôm tĕ anai ao, mơ̆ kơ sat hơteo. Yua plei. Yă, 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 yă. Kâo nao čŏng hơmâo. Tui kâo. Kâo nao. Yă, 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 tui, tui. Ƀă. Đi ơi. Quán chị em thì nè. Quán chị em. Lah. Anh yêu em, em yêu anh, ta yêu nhau nè. Lah. Yă, đĕ kah, mơ̆ng đĕ kah. Plei, kơ khua mơ̆n đĕ kah. Ai hiu yă, tŭ păn ta hiu đĕ yă. Mĕt kơ. Đĕ kah, đĕ kah, ƀĭt, ƀĭt, đĕ kah, đĕ kah, đĕ kah, đĕ kah. Lu, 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 lu. Yă, đó đuôi. Em ơi. Vị khách cần gì ạ? Trời ơi, yua anai yơh, đặc biệt. Lơ̆m hyu yang, lơ̆m hyu yang, lơ̆m hyu yang, lơ̆m hyu yang. Yua đẹp quá, xinh quá. Tập lòng em không? Gì ạ? Quán em cái gì cũng có. Đĕ kah, em mời đĕ kah cho. Ƀơi kah rŭng kơ, tadi kơ. Ê, nhắm lòng kơ nên mà. Lah. Thịt ba tư anai. Hăng. Thịt rốt anai. Neo ai thâo. Ñăm ên. Yơh. Anai ñăm ƀơ̆ng kơ ta lah. Còn anai kah čon. Dây tăng anai lĕ. Krem anai lah. Ñăm kin koi. Có luôn. Còn gì nữa? Tơl. Hả, hả, hả? Tao, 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 tao. Kâo tŭ kah ñăm tơkrê anai đĕ kah. Anai ñu kĕt hă. Tơkrê đây là món gì hả em? Đây là hải sản khô. Hải sản bò bê. Bò bê. Âu, bê bò ngon. Lắm á. Tŭ. Uống gì, uống gì? Hai thùng bia cho anh nhá. Ok, hai thùng bia. Thiu, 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 thiu. Thiu kơ tŭ. Thiu, ê mơi. Đúng, đúng, bạn khôn này. Bạn khôn này. Mà dù mong. Ƀô̆ anai hiăp đúng anai, ngeh ƀu thâo. Mơ̆ng anai kâo rai. Thiu djơ̆ ôh gra. Lơ̆m lơ̆m ƀô̆ lơ̆m anŭn. Thiu kông kĕ ŭt. Rồi, rồi, rồi. Keo hết, kông kĕ ŭt, để anh mù tất cả kông kĕ ŭt, qua cho đẹp. Hết rồi, bên ngoài là tất cả. Mời em đi trò. Ôi, tình yêu, tình yêu, tình yêu yang ngă, tình yêu yang ngă, tình yêu yang ngă. Yang ngă, tình yêu lên yên. Kră sui đi, kră. Ơ, sui kră. Ui, ui, em ơi, em ơi, em ơi, thôi, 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 xin mời, xin mời em, xin mời, xin mời. Em ngồi xuống, ngồi xuống. Ngồi xuống, ngồi xuống. Bên, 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 bên. Ih, hiam đăk, ih, kơ năng ih. Đăp lăng lĕ hăng ong ka ih. Bên. Chết. Ơi, bên chứ. Nŏk kâo lĕ. Đại ca, bên, đại ca. Gŭ, nŏk kâo anai. Gŭ. Hiam đi hă? Bơ̆l, bơ̆l, bơ̆l. Pă brơi ñu mă. Ñu đại ca ta mơ̆n. Bên, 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 đại ca, đại ca. Năm ngă tah tai ôh. Ôh, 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 ôh. Ta thâo, ta thâo, lăk lai, lăk lăk, lăk lăk, brơi. Rơkâo pap, rơkâo pap. Gơ̆p gơ̆p ñu đun. Thức ăn đây ạ. Ăn, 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 ăn. Lại. Bông, bông, bông. Âu. Nè. Cầm quay mà ra, mà rồi. Mời em ăn cho. Mời anh nè, ăn đi. Ngon lắm. Người lính trẻ, người cắp mà này thôi. Ya, biar này, khui, khui, khui. Tahan, khui, khui, tahan. Chào con mình nhá. Khui. Khui, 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 khui. Nè. Khui bê lê ka, khui bê lê ka. Miang ih yuk ya, wơr ček kơ koi. Aduh, kang li, kang li, kang li. Ih, ơ. Ơi, ơi, xong chưa? Anăm ñu đă khua ƀar hĭ, mă pơkăn kăk mơ̆n, kra al ê dong. Ơi, một, hai, ba, yo. Yên ră tơlah kơ. Kơ rŏk pơti. Uống không say không về. Đúng vậy. Ê, ƀut ƀañ kơ lĕ, ih čai kơ ang ñi. Anai đơi phara dơ̆ng poh poh dơ̆ng ta thâo wai lăng kơ anai. Kĕt lĕ. Ha triu mơ̆n. Lai, anai kơ anai nă, ha tuh mĕ, anai ha tuh mĕ, ha tuh mĕ, ha triu, triu à. Lai, kai. Ha tuh mĕ. Ha triu. Ha triu. Triu à. Hê. Pap ih, kơma tu. Hê. Bro, khĕ thâo, khĕ thâo. Yo, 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 đi. Một, hai, ba, yo. Lu kơ ñu mơ̆ lu rŏ prăk ha. Tui kơ mĭn anai lĕ, ta dŏ thiếu văn hóa mơ̆n. Thiếu hĭt đại ca. Thiếu văn hóa. Ih, sakit. Sakit mơ̆? Nhạc sản, yo. Nhạc sản. Đúng vậy. Lên. Yo, yo. Em ơi. Có nhạc sản không em? Nhạc sản á. Ôi, tình yêu của anh. Ở đây có nhạc sản không? Nhạc sản nhảy cái này này. Được đâu, được. Tôi nhảy. Có. Ừ. Có em đâu mở ra đi. Muốn lắm. Nhạc sản đâu? Listen to music. Ai không? Rồi, ai không? Xóa vô. Ôi. Teh. Đa ka, kâo sơlơi đa ka hŏ. Ơ, sĭt sŏp, ƀă. Ta năng lưk, tŭk sĭt. Ƀrah. Năng lih. Một, hai, ba, vô. Đại ca, pir anai, ñu lĕ kơ phi ĕč mơ̆n tŏ. Phi, phi lĕ ñă. Nghe tao, con yang này. Yang mơ lă ta đi. Kính thưa các bạn, kính thưa đại biểu, ayŏng lă thâo dih, abih bang mơnơ̆ng đing anai. Kâo sa wa. Kâo sa tim. Thiu ñăm, thiu ƀai, tŭ thim, jih muai ñŭk đah, jih muai kĕt đah, kâo sa wa. Đúng ƀai đại ca, đại ca, đúng ƀai đại ca. Kâo, kâo mơ̆ sa tơlơi. Kính thưa đại ca. Gĕt anai. Dơ̆ng, lai dơ̆ng, ayŏng lui. Rŏk tui ayŏng hŏk ri hrơi. Tui. Lai, chắc lĕ. Tui. Lai lui. Hai, ngă ui. Ngă. Đăk ui. Đăk. Ha. Kâo mă. 300 đô la. Mi yang hă. Hê. Lĕ kâo mơ̆ yơh ngă. Kâo kơ yơh. Đại ca kim tăng rai kơ tôi. Hê. Ôi, sắp rồi. Mă tôi tin. Kâo kơ, ơ. Ơ, ih ră mơ̆ mă? Ơ. Ơ, chua. Bơni yơh mơ̆. Ơ, bơni sĭt sat kơ mơ̆ lui wă, bơni ră kơ ta, bơni. Ơ, Kang Ly. Kang Ly, một, hai, ba, vô. Đại ca, đi mà, đại ca. Ơ, hơi, hơi, các bạn. Tôi dừng được. Dạ, dạ. Tôi dừng. Tôi dừng, tôi dừng. Đưa ra. Hả? Gĕt ah, mơ̆ sat. Ê, được à? Čơ. Čơ kơ ƀing mơ̆ ča. Ñu ƀu mơ̆ ngă dơ̆ng. Ôi, Yuan ƀu ngă tơ̆ng mơ̆n. Kuan ƀu ngă brơi mơ̆n. Tin mơ̆. Oh my God. Pơpă anai, pơpă anai lah. Wĭt hrơi sui blan, ñu tai mơ̆ng kâo. Ñu pă pai ñu ră anai lah. Ñu tŏ ñu grê pai lah. Tơlơi hơdip, tơlơi ƀơ̆ng huă ñu, ră anai ñu pă pai lah. Rĭm mông, rĭm hrơi, kâo pơmĭn, kâo jing kơ ñu lu biă mă. Rĭm blan, rĭm thŭn, kâo čang rơmang ñu glaĭ pơ sang anai. Ră anai ñu nao pă pai lah. Ơ anai kâo khăp hing ơi. Ih thâo yua pă ră anai. Ƀing anai glaĭ lĕ. Kâo mơ̆t ih lu biă mă. Ơ anai kâo khăp hing ơi. sơi tăp hă. Ia ƀiă mô, sơi ƀiă mô. Ñu mơ̆ kâo ngă anai. Tơnap tap hơdip kâo anai. Hŏk tĕ kâo hơi. Sôm tĕ ƀing. Ao tĕ ƀing hơi. Ai, ba sê, kâo mă. Kâo ñu mă, kâo Ơ, klei kơ ta ih dŏ. Lu, lu. 50 triu hơbâo. Ih dŏ. Ih mă kơ hă? Mă tu. Ơ, mă, mă. Lê nă. Mă. Lê, kăn lu. Mă. Lê, lê. Lă, lă, ta ñu ƀu pai lă ƀu thâo. Lê. Ơ. Lê nă. Ƀu thâo ih hă? Mă yua mă. Kăn lu. Abih lê. Lê nă. Ruai ră. Mă thâo ih hă? Ơ, ƀu thâo ih. Ñu ƀu pai dơ̆ng. Ui, ƀu thâo lă ƀu thâo kâo. Tơnap kâo. Djai kâo. Wa sê, wa čăk kâo. Ñu wơ̆t kâo anai. Tăp tăp čăk hơdip kâo anai. Gleh glan čăk wơ̆t kâo anai. Ơ, anai. Anai. Ih, kâo ƀu thâo ih. Pha kơ jên anai. Kâo ƀu thâo ih. Pha kơ jên anai. Pha kâo hơdip tăp tăp čăk kâo wa sê čăk kâo. Tơdăm anai mă bruă ƀiă hmâo jên, ƀiă mă bruă hmâo jên anŭn. Mă bruă anai hmâo jên. Sui anăm bruă kâo. Anăm dah kâo wa sê. Anăm dah kâo yă. Anăm dah. Pap. Ơ, lơ ƀơ gah hă? Ơ met, ơ met. Ih mơ̆ bruă met, pha kâo bruă sang ih met, pap kâo met. Ơ, ăm ña kơ ih. Mơ̆ng sang kâo ƀu pô dơ̆ng tah mă bruă. Kâo wa sê čăk kâo. Tơnap tap. Ih pap kâo, pha kâo bruă, ih bruă kơ tơtŭ mơ̆n kâo nao soh met. Ơ, ih thâo laih, thŭn anai ta wa biă mă. Lu mơnuih mă bruă mơ̆ng sang kâo mă tŭm laih. Mă kâo jên ñu đôč. Ih pha kâo sơi mă. Ơ, mơ̆n. Sơi mă kơ anai ƀă kâo đôč. Yua thŭn anai ta wa biă mă. Ih pha kâo ia kơ ñim nă. Ia, mă kâo, mă kâo ñim. Ƀu pô tah. Pap ña kơ ih. Brơi ih sui sang em kăn bĕ. Sang kâo ƀu hmâo bruă kăn tah. Nao bruă kâo. Nao bruă lĕ ƀu hmâo. Wa sê kâo anăm nao yă kâo. Lĕ mơ̆ jên kâo pha kâo lĕ. Pap nao kâo. Tơnap tap kâo. Ơi, ơi, ƀing thâo lĕ, ơi, ơi, kâo nao, ơi. Ơi, sao mà lĕ hai lĕ? Ơi, hai lĕ, đi. Ơ, pap nao yă. Đi, đi. Ơ, ơ, met. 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 Pha bruă ih, ih mơ̆ bruă lĕ. Pap kâo, kâo anăm tap tap, kâo wa sê tap, kâo ƀu anăm tap kâo. Kâo mơ̆ bruă anŭn sur kăn nă. Bruă hơget tơmăn met, pap kâo met. Kâo mơ̆ bruă sur kăn nă. Ƀing čang bruă ta. Ih ƀu mơ̆ tap mơ̆. Ơ, mơ̆ yă, yă kăn nă. Hơi. Sur bruă yă? Ơ, sur bruă. Sa kâo mơ̆ bruă, bruă ƀĭ. Bruă anai. Bruă čim bui nao yă? Bruă anai, tŏ mơ̆ bruă. Ơ, bruă mơ̆ anai. Ơ, ƀing, ơ, bui kâo. Anai hă. Ƀing ƀing bui soh hă. Kơ čem hă. Anai hă, tao mơ̆ng yă. Ƀơ̆ng kơ ƀĕ. Lŏn bruă. Bơni hŏ, met hŏ. Bơni hŏ, met hŏ. Ơi, hơi, kơ bruă hiam hă, kơ bruă. Ƀing ih anai kâo rŏng. Bruă sang ih, ih pha kơ sơi, kâo wa sơi čă. Bruă lu mơ̆ng ih pha sơi. Pap kâo. Pap kâo ngă anai kâo. Pap kâo ngă anai. Pap kâo ngă, kâo ngă anai. Kâo anai či bui yang dŏ pŭ đĕ. Ƀơ̆ng lŏn bui yang dŏ pi pha. Sang ma ta đĭm na lĕ. Hua sơi ñim ya. Abu. Ơ ƀĕ rơbơi. Truh kơ hrơi anai. Tơ̆ng đe ƀing lĕ glot. Ơ glai lah. Ơ sang ma. Ƀing anŏ đăp ñu yua kơ anai. Tŭ ñu yua kơ jing kơna ñu. Mă bruă sang ñu. Kâo jơlan dua ñu tai mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ kâo glai yơh, sui laih kâo đuaĭ pơ tui lăn sa. Ră anai kâo glai yơh, kâo glai yơh, kâo glai yơh. Ƀu hmâo jơlan dơ̆ng ôh. Ơi Adai ơi, ih pap kâo đa, kâo glai kơ ih yơh. Kâo glai yơh, kâo glai yơh. Ƀu hmâo jơlan dơ̆ng ôh. Ơi Adai ơi, ih pap kâo đa, kâo glai kơ ih yơh. Kâo glai pơ sang ma. Ơ lah, anăn kâo Blei. Gra pơpă kâo nao, ơ lah, anih dŏ pă kâo nao soh sĕ. Kâo, tơlơi soh, Kâo ngă brơi Yêsu ñu glăm nao djai yua kơ tơlơi soh kâo. Mơ̆ng anai, kâo rơkâo kơ sang Ơi Adai iâu gru brơi tơlơi soh kâo. Mơ̆ng anai tơlơi soh ngă brơi kơ pran jua ană mơnuih ƀing ta răm amăng drơi jăn, răm amăng bơngăt. Mơ̆ng anai jing kơ ană mơnuih ƀing ta ataih hăng Ơi Adai yua tơlơi soh ƀing ta. Arăng ră ruai kơ sa anih rong kơ ƀing čơđai tơhrĭt. Čơđai tơhrĭt lĕ amĭ ama ƀu hmâo ôh. Anŭn ƀing arăng rong ñu. Arăng wai lăng ñu. Tơ ñu rai kơ prŏng hmâo sa hrơi. Sa hrơi jing kơ ƀing čơđai anŭn djai. Djai jing kơ pô pă rơma čô. Arăng hling hlang, arăng iâu ƀing ơi jrao nao ĕp lăng. Nao lăng lăng ñu. Huĭ dah ñu djai kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng ia mơñum thâo, samơ̆ ƀu hmâo. Mơ̆ng anai jing kơ arăng pơđŭt, arăng pơtŭng glaĭ ƀing čơđai anai djai, yua kơ ƀu hmâo ôh tơlơi khăp amĭ ama. Kar kaĭ mơ̆n. Ană mơnuih ƀing ta, ană mơnuih ƀing ta djai amăng drơi jăn anai, yua kơ ƀing ta ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Laih anŭn, tơdah ƀing ta ƀu hmâo Ơi Adai, ană mơnuih ƀing ta či djai amăng gah bơngăt mơ̆n. Anŭn jing tơlơi kiăng kơ ană mơnuih ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta, ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ ia pai, kiăng kơ ia pơgang ngă brơi drơi jăn ƀing ta kơtang. Anŭn jing kơ ană mơnuih ƀing ta tơlơi kiăng mrô sa, kiăng kơ pô hrih pơjing ƀing ta jing Ơi Adai. Laih anŭn sa tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai ƀuh tơlơi kiăng ƀing ta. Ơi Adai ƀuh ană mơnuih ƀing ta ƀu anăm ôh kiăng kơ dưi nao pơ Ơi Adai, kiăng wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai pô dŏ hrŏm hăng ană mơnuih ƀing ta. Ơi Adai jing pô rup ta ƀu thâo ƀuh ôh. Yang ƀing ta ƀu djơ̆ rup mơ̆ng yang ƀuah tâo, ƀu djơ̆ yang rup ƀing ta tah kơyâo ôh. Samơ̆ Ơi Adai jing yang rup angin ta ƀu thâo ƀuh ôh. Angin ñu hluh ƀing ta, Ơi Adai jing yang. Ană mơnuih ƀing ta jing mơnuih lŏn Ơi Adai. Anŭn mơ̆ng anai, Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ană mơnuih ƀing ta, Ơi Adai brơi Yêsu Krist ană ñu trŭn rai. Hrup jơlan phŭn anai, Ơi Adai brơi mơ̆ng sa čô dra Mari, jing pô dŏ hlai, pi kian kơ Yang Yêsu. Yang Yêsu anăn ñu Êmanuel. Mơ̆ng anai tơlơi yua Ơi Adai brơi Yêsu trŭn rai. Kiăng kơ Yêsu dŏ hrŏm hăng ană mơnuih ƀing ta. Tơdang Yêsu ană mơnuih ƀing ta amăng ƀĕ kơ 30 thŭn. Yêsu pơtô. Yêsu pơdah brơi tơlơi ană mơnuih ƀing ta thâo Ơi Adai. Yêsu djai brơi tơlơi soh ƀing ta ƀơi kyâo bơrkal. Yêsu hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Mơ̆ng anai, Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ană mơnuih ƀing ta, găn kơ Khua Yang Yêsu Krist. Tơdang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, Yang Yêsu brơi Yang Bơngăt Hiam dŏ hlak pran jua rĭm čô ƀing ta. Anŭn hơdră Ơi Adai, Ơi Adai khăp ƀing ta, hrup hră Ơi Adai. Yua Ơi Adai khăp biă mă abih bang mơnuih mơnam, tơl ñu brơi ană ñu kơnơ̆ng sa pŭt sa čô, kiăng kơ hlơi pô đaŏ ană anŭn, ñu ƀu răm rai ôh, ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Mơ̆ng anai, Ơi Adai pô rai hơduah, rai dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Yua hơget Ơi Adai kiăng dŏ hrŏm ƀing ta, kiăng djru ta, kiăng pơklaih ta, kiăng pha ta tơlơi hơdip, kiăng pha ta tơlơi hiam, kiăng pha ƀing ta jing ană Ơi Adai, kiăng pơplih tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng bơngăt ƀing ta hmâo tơlơi hơdip nanao. Anŭn jing kơ Ơi Adai hmâo ngă laih, anŭn brơi ană Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah ƀing ta. Ră anai ƀing ta ngă hiư̆m pă kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm ta. Ƀing ta ngă hiư̆m pă kiăng kơ Ơi Adai dưi dŏ hrŏm ƀing ta. Ta ƀu thâo blơi ôh. Ta ƀu thâo blơi Ơi Adai hăng jên ta ôh. Ta ƀu thâo blơi Ơi Adai hăng tơlơi rơgơi ta ôh. Ta ƀu thâo blơi Ơi Adai hăng tơlơi hơdip hiam ƀing ta ôh. Hră Ơi Adai črâo brơi. Kơnơ̆ng kơ ƀing ta wơ̆t glaĭ pơ Ama ta Ơi Adai. Kơnơ̆ng kơ ƀing ta đaŏ Yang Yêsu Krist, pô jing Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta, djai brơi tơlơi soh ta. Ta đaŏ Yêsu, mrô sa ƀing ta jing ană Ơi Adai. Ta đaŏ Yêsu, Ơi Adai yap ƀing ta tơlơi hiam. Ta đaŏ Yêsu, tơdah ƀing ta djai, Ơi Adai pơhơdip glaĭ drơi jăn wơ̆t bơngăt ƀing ta, ƀing ta nao tơlơi hiam Ơi Adai. Anai jing hơdră jơlan ƀing ta kiăng kơ dưi hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Anŭn jing kơ amăng mơ̆t anai, ƀing ta ƀuh laih tơlơi pơdah rup, ană ñu ƀu kiăng kơ ama ôh. Samơ̆ tơdang ƀu kiăng kơ ama, ñu thŏng gra, ñu ngui ngơr, abih bang dram gơnam ñu răm abih. Tơlơi anai ñu kiăng laĭ, ô, ta dŏ hmâo jên, ta dŏ hmâo prăk, ta dŏ hmâo mah đôč. Samơ̆ ñu kiăng laĭ tơlơi hơdip ƀing ta či djai. Wơ̆t dah jên ta dŏ lu ta či djai. Ră anai brơi ƀing ta wơ̆t glaĭ wơ̆t pơ Ơi Adai Ama. Anŭn jing kơ mơ̆t anai, mơ̆t hơnai anai. Anŭn jing kơ sang Ơi Adai ngă tơlơi jơnum kiăng hơdơr glaĭ. Ană Ơi Adai, Ơi Adai rai dŏ hrŏm hăng ană mơnuih ƀing ta. Ơi Adai dŏ hrŏm hlơi? Ơi Adai dŏ hrŏm hlơi pô mă tŭ Ană Ñu Yang Yêsu Krist. Ơi Adai dŏ hrŏm hlơi pô glŏm wir lui tơlơi soh tơlơi sat. Ơi Adai či pap brơi tơlơi soh ƀing ta hlâo mơ̆ng anai pơ rŏng. Ta klĕ, ta hiăp sat, ta măt pai, ta djŏp mơta. Tơdah amăng kơ mơ̆t anai ƀing ta wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai, hrup hăng mĕt anai. Tơdah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Laih anŭn Ơi Adai yap ƀing ta jing ană bă Ñu. Amăng mông anai jing kơ mông tơlơi yôm pơphan ƀing ta kiăng djŏp mông. Tơdah mĕt wa ƀing ta, neh wa ƀing ta kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta, ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh, kơnơ̆ng sa jơlan ƀing ta wir lui tơlơi soh, lui tơlơi ƀu hiam ta, glaĭ bĕ kơ Ơi Adai. Wơ̆t glaĭ bĕ kơ Ơi Adai. Hră ană mơnuih ƀing ta, ană mơnuih ta kiăng hơget? Ană mơnuih ƀing ta ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ kiăng jên, kiăng kơ sum ao, kiăng kơ sang dŏ, kiăng tơlơi rơgơi đôč ôh, tơlơi anŭn thâo răm, thâo răm, thâo rơngiă. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta kiăng kơ Ơi Adai Ama, kiăng kơ Yêsu Krist pô pơklaih ƀing ta. Mông anai jing kơ mông yom thâo kơ abih bang mĕt wa ƀing ta, ayŏng adơi ƀing ta, hmâo laih sang Ơi Adai jăk. Tơdah ƀing ta kiăng sĭt Ơi Adai dŏ gŏn, Ơi Adai dŏ čơkă, brơi ƀing ta đĭ rai bĕ pơ anai, hrup hăng kơ mĕt Li. Li, mĕt Li mă. Hrup hăng mĕt Li mă tĭ anai. Tơdah ƀing ta nĕ mlâo ôh, ƀing ta nĕ huĭ ôh, Ơi Adai ăt dŏ tơguan ƀing ta, Ơi Adai ăt dŏ čơkă ƀing ta. Kâo kơ ƀing ta mông anai đĭ rai bĕ pơ anai. Ơi Adai či pap brơi tơlơi soh ƀing ta, Ơi Adai či pơplih tơlơi hơdip ƀing ta. Mông tơdang ƀing ta pioh mông đĭ anai, hmâo tơlơi adoh rô kơ ƀing ta. Mơsa hrơi hrơi anŭn pơyơr rai, ñu tơña ih hmâo hơdip hiư̆m pă. Mơsa hrơi hrơi anŭn pơyơr rai, ñu tơña ih hlak hơdip hiư̆m pă. Mơsa hrơi hrơi anŭn pơyơr rai, ñu ƀu či laĭ glaĭ hăng ñu. Kơ hrơi mông tơlơi hơdip mă jao brơi, ră anai ih hlak hơdip hiư̆m pă. Ơ gơyut khăp ơi, tơlơi hơdip rai mơ̆ng pă. Ñơ̆ng nơ̆ng či đĭ, tơlơi hơdip glaĭ pơ pă. Rơngơi kăp bruă hiam, tơlơi tui či dŏ nanao mơ̆. Yua anai dua teng, tơlơi djơ̆ sĭt kơ tơlơi hơdip. Ơ gơyut khăp ơi, tơlơi hơdip ƀer teng biă mă. Tơlơi hơdip anăm tui, rup hla kyâo ƀơi ia krong. Sơ̆n sơ̆n dŏng ƀai, răm jơlah ia thŭn blan. Pơpă tơ̆ng ƀing mơnuih, Dŏ čang rơmang ƀing ta, Ơi Adai ƀu kiăng ta răm ôh. Ơi Adai kiăng brơi tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi yua anŭn Ơi Adai brơi Ană Yêsu Krist kiăng dŏ hrŏm tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng dŏ brơi tơlơi hơdip drơi jăn asar tơlơi ƀing ta hmâo tơlơi pơplih. Ba sang anŏ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, bơngăt ƀing ta či glaĭ tơlơi hiam Ơi Adai. Tơñ tơñ bĕ ayŏng adơi, met wa, met wa. Bơ̆t bĕ kơ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ čang rơmang, laih Ơi Adai či pap brơi pơsoh rĭm čô ƀing ta. Nĕ huĭ ôh, nĕ mlâo ôh ƀơi anăp ană mơnuih. Brơi ta huĭ bĕ ƀơi anăp Ơi Adai. Brơi ƀing ta mlâo bĕ ƀơi anăp Ơi Adai. Mơsa hrơi hrơi anŭn Khua Yang rai, yua tơña ih hmâo hơdip hiam pă. Mơsa hrơi hrơi anŭn Khua Yang rai, yua tơña ih nao hơdip hiam pă. Mơsa hrơi hrơi anŭn Khua Yang rai, yua ƀing či laĭ glaĭ hăng Ñu. Kơ rai mơ̆ng tơlơi hơdip mă jao brơi, ră anai ih lăp hơdip hiam pă. Ră anai ih lăp hơdip hiam pă. Ƀing met wa ƀing ta, ƀing neh mon ƀing ta. Tơlơi hơdip ƀing ta kơƀah Yêsu. Tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hmâo Yang Yêsu. Ƀu phara ôh tơlơi hơdip ƀing ta akan ƀu hmâo ia. Drơi jăn ƀing ta ƀu hmâo angin. Ră anai tơlơi kiăng biă mă yơh, ƀing ta hmâo Yêsu. Tơdah ayŏng adơi ƀing ta, met wa ƀing ta ka khĭn rai ôh, tơlơi pap Ơi Adai, tơlơi khăp Ơi Adai, ăt dŏ čang rơmang. Rơkâo ƀing ta đĭ rai bĕ pơ anai. Ƀu djơ̆ ôh sang Ơi Adai dưi pap brơi tơlơi soh ta. Ƀu djơ̆ ôh kâo dưi pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Ƀing ta pơhaih tơlơi soh ƀing ta ƀơi anăp Ơi Adai Ama. Ƀing ta đaŏ kơ Ană Ñu Yêsu Krist, Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Hmâo ƀing gơyut gơyâo, ƀing met wa, ƀing ayŏng adơi, amai adơi, ƀing ta dŏ kĭ kơ̆t, ƀing ta dŏ khăng amăng pran jua mông anai, đĭ rai bĕ. Ơi Adai ăt dŏ tơguan, dŏ čang rơmang ƀing ta. Kiăng kơ dŏ hrŏm amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ơ gơyut khăp ơi, tơlơi hơdip ƀer tañ biă mă. Tơlơi hơdip ană mơnuih, trong pla. Rơgơi prăk bruă hiam, tơlơi dưi či dŏ nanao mơ̆n. Gơyut ơi duah tañ, tơlơi djơ̆ sĭt kơ tơlơi hơdip. Či mơsa hrơi hrơi anŭn Khua Yang rai, ñu tơña ih hmâo hơdip hiam pă. Mơsa hrơi hrơi anŭn Khua Yang rai, ñu tơña ih lăp hơdip hiam pă. Mơsa hrơi hrơi anŭn Khua Yang rai, ñu ƀu či laĭ glaĭ hăng Ñu. Kơ rai mơ̆ng tơlơi hơdip mă jao brơi, ră anai ih lăp hơdip hiam pă. Tơlơi Ơi Adai kiăng tơña tơlơi hơdip kâo, tơlơi hơdip ƀing ta. Tơlơi hơdip kâo, tơlơi hơdip ƀing ta, ƀu djơ̆ pô ta ôh, Ơi Adai brơi ta. Ơi Adai tơña ih hơdip hiư̆m pă. Tơdah Ơi Adai dŏ tơña mông anai, Ơi Adai dŏ pap. Huĭ biă mă, ƀơi mông ta tĕk pran, ƀơi mông Yang Yêsu trŭn rai, ƀơi mông anŭn Yêsu tơña ƀing ta, ta ƀu thâo hmâo mông găl dơ̆ng tah, wơ̆t glaĭ. Mông dŏ găl, mông dŏ phŭn, mông anai yơh, ƀôdah mơ̆ng anai truh pơ anăp anŭn, kiăng kơ ƀing ta wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Mông anai, ƀing ta wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai, hră Ơi Adai laĭ tui anai. Tơdah ƀing ta pơhaih khul tơlơi soh ƀing ta kơ Ơi Adai, Ơi Adai jing pô tơpă, Laih anŭn ñu či sut tơlơi soh ƀing ta, ñu či pơjing ƀing ta jing mơnuih hiam klă ƀơi anăp Ơi Adai. Ơ met wa, ơ neh wa, ană mon gơyut gơyâo, ƀing ih rai pơ kơnưl anăp sang Ơi Adai mông anai. Ƀing ih soh, soh hăng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ soh hăng kâo, kâo soh hăng Ơi Adai, ƀing ih soh hăng Ơi Adai. Ră anai, tơlơi soh ƀing ih ƀơi mơ̆t anai, Ơi Adai pap brơi. Tơlơi soh ƀing ih pơhaih ƀơi anăp Ơi Adai mông anai, drah yom Yang Yêsu Krist rao rơgoh brơi. Giŏng kơ kâo iâu laĭ djru brơi ƀing ta, brơi ƀing ta glaĭ pơ sang hăng tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta laĭ: Ơi Adai pap brơi tơlơi soh kâo laih. Ƀing ta glaĭ, ƀing ta wơ̆t glaĭ pơ sang jơnum, pơ sang plơi ta. Ƀu djơ̆ ta plơi đeh, ta nao jơnum plơi ôh đeh. Ta plơi Nglơ̆m, ta jơnum pơ sang anai. Anŭn jing Ơi Adai yap ƀing ta tơpă hiam, ta anăm mlâo ôh, ta anăm huĭ ôh. Ơi Adai jing pô pap tơlơi soh ƀing ta. Mông anai kâo kơ abih bang phung ƀing djru ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hơbĭt, ƀing ta iâu laĭ djru kơ ayŏng amai adơi ƀing ta rai pơ anăp sang Ơi Adai. Mông anai kâo iâu laĭ.